يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба сага даиман цо дагалоаттаде дезача хӀамах да, даиман цун дагадала дезача хӀамах да, из бусалба саг валарах кийча из хилар даиман. ХӀана аьлча, АллахӀа шийна духьал ваха везарг ховш, хӀара сагага доагӀаргда аьнна Дала белгалдаьккха долаш дола валар гайна а, ганза а, шийга цӀаьхха из доагӀаргдолга ха деза бусалба сага. Из дагалоаттаде деза цо. Кийча хила веза из цу валара. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: «قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا». Лакха волча Дала йоах: АллахӀа духьал шоаш гӀоргба аьнна, из АллахӀа шоаш духьал бахар харцдаь болаш бола нах ба, йоах лакха волча Дала. Цу нахага къематди деча, царга валар деча, из валар царга, из къематди, из валар царга доагӀача хана, чӀоагӀа дийна цӀаьхха доагӀа царга из, йоах. ХӀана аьлча хьона дунен чу дагадоацача хана, хьона дунен чу дагадоацача метте, хьона доагӀаргда аьнна ца хийттача хана цӀаьхха доагӀа хьона из валар, йоах лакха волча Дала. «قالوا», цигача цар оал, йоах, тӀаккха шоаш бейча: «يا حسرتنا على ما فرطنا فيها». Деллахьа, ма йоккха доакъазло я-кх тха ер. Ма чӀоагӀа кӀодло яь хиннай-кх оаха дунен чухь. ХӀана аьлча кӀодло яр шин тайпара да. ЦаӀ да, уж дехке бо болаш бола хӀама, хьалхардар. ВаллахӀи, шоай тесса дита долаш дола дин, шоаш вицваь волаш вола Даьла, цу хӀаман гӀайгӀа еш, цу хӀаманца сагот деш, Даьла, ма йоккха кӀодло я-кх оаха яьр, яхар да цхьачар. ШоллагӀчар фу яхар да? Даьла, тхоаш яь йолаш йола Ӏамал кӀодло яьй-кх оаха. ЧӀоагӀа яь ялар оаха ер Ӏамал. ДукхагӀа яь ялар оаха ер Ӏамал, яхаш, шоллагӀбараш иштта хургба дехке бен. «وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون», йоах лакха волча Дала. Цу наха шоай къинош букъ бизза дийна текхадергда цар, йоах. Во хӀама да цар текхадергдар, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Иштта дехке бергба уж, йоах. Цудухьа Дала хӀанз укх аятага ма аллара, нах гӀофил болча хана, цӀаккха царна дагадоацача хана, валлахӀи, доагӀаргда аьнна царна ца хийттача хана из валар хьакхоач царга цӀаьхха. Е хир дийна дехке балар хул цар, хӀана аьлча кийча бац уж цу валарга, кийча бац уж. Вот из да лакха волча Дала вайна хьалдоаккхар. Иштта доагӀаргда шуга из, йоах, валлахӀи, шо кийча доацача хана, валлахӀи, шоана оаш уйла ца еча хана. Лакха волча Дала цхьаькханахьа йоах: «وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون». Хьоахаде царга, хӀай Мухьаммад, хьехам бе царна, йоах, дӀахьалхадаккха царна, йоах, вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم, уж дехке бо болаш долаш дола ди. Царна тӀа Даьла кхел чакхъяьнначул тӀехьагӀа уж гӀофил болаш, бицбенна болаш, валлахӀи, дийна дагадоагӀаш боацаш из. ХӀана аьлча кийча бен бац уж цу денга, бицбенна лелаш ба уж цу денга. ХӀа, аьнна дийна, валар хьатӀадоагӀа царга. Иман дилла бац уж, иман дилла дезаш беса цу валарга. Цу къематденга шоаш кхоачаш иман дилла боацаш цу хӀаманга цӀаьхха да а де, хьадоагӀа царга из ди. Цу дийнахьа, лакха волча Дала йоах, уж дехке бо болаш дола ди да из, йоах. Из ди хьалхадаккха царна, йоах, кхерам тасса царна, йоах. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхоана къематдийнахьа хьал укх дунен чухьа из валар яхаш долаш дола хӀама Дала дунен чу оттадаьд из. Кхоана къематдийнахьа дудда из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, валар яхаш долаш дола хӀама. Пайхамаро йоах, хьал цхьан дийнахьа Элчано аьлар, йоах, Абу СаӀид аль-Худрис: «يجاء بالموت يوم القيامة كأنه كبش». Кхоана къематдийнахьа Бонца устагӀа бий устагӀа. Аьхирг. Ка. Цун хьисапе хьадоаладергда йоах валар. Хьадоаладаь из валар, فيوقف بين الجنة والنار. ЖожагӀатени ялсмалени юкъе Ӏооттаргда из валар йоах. УстагӀа хьисапе долаш. Цига чу дийна, فيقال, аргда йоах: يا أهل الجنة هل تعرفون هذا؟ Ялсмале чу багӀача нахага из валар дӀахьокхаргда йоах, устагӀа хьисапе долаш. Цу ялсмале багӀача нахага аргда йоах: «Ер хӀама довзий шоана, ва ялсмала ахӀло?» — аьнна аргда царга йоах. ТӀаккха уж бӀарахьежаш хургба йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ويقولون: نعم، هذا الموت. Цу ялсмале чу багӀача наха яхаргда: «Довз тхона ер, валар да ер», — яхаргда цар йоах. ЖожагӀатен ахӀлошка иштта аргда: هل تعرفون هذا؟ Довзий шоана ер хӀама, аьнна аргда йоах. Вокхар а дийна яхаргда йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: نعم، هذا الموت. Валар да ер, довз тхона ер, яхаргда йоах жожагӀате боахкача наха. فيؤمر به فيذبح, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала амар дергда йоах, малейкашка амар дергда. Дала амар даь, валара урс хьокхаргда йоах. Валар яхаш дола хӀама дӀадергда йоах цу дийнахьа. Валар кхы хургдац йоах. Ялсмале дӀачугӀоргма мел вар дӀачуваха ваьлча, жожагӀате дӀачугӀоргма мел вар жожагӀате дӀачуваха ваьлча, уж дӀанийсбенна баьларе хӀаравар ший-ший мотте, валара урс хьокхаргда йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Валар цу дийнахьа денз кхы хургдац. ثم يقال: يا أهل الجنة خلود فلا موت. Ва ялсмале чу даха долаш дола нах, аьнна кхайкарал доагӀаргда йоах ялсмалера нахага. Тахан даиман да шо укх чухь, валар кхы хургдац шоана ялсмала чухь, аргда царга йоах. Иштта дийна жожагӀате багӀача нахага а иштта аргда йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цига чу дийшар йоах лакхаволча Дала доссадаь долаш дола ер аят, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер дешаш ше аьнначул тӀехьагӀа, хӀанз вай хьоахадаь долаш дола аят, цу денца дийна кхерам тасса царна, уж дехке баргболаш дола ди да из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ер хера дийна цу дийнахьа ялсмале багӀа болаш бола нах цу ялсмале чу дӀачубаьнна гӀадбагӀа ба уж, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Шоай гӀадбахара тӀехьа кхы а чӀоагӀа гӀадбагӀа хургба уж, йоах, цу валара урс хьакхара цу дийнахьа. ЖожагӀате багӀа болаш бола нах шоаш, шоашта бена болаш бола бала, шоашта ена йолаш йола сагото, цу саготона тӀехьа кхы а чӀоагӀа гӀайгӀа яргахьа, сагот даргахьа совбаргба йоах жожагӀате багӀа болаш бола нах, кхы валар хургдеций укх чу яхаш, иштта хургда йоах цар хьал, лакхаволча Дала лорадолда вай жожагӀатен Ӏазапах. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: فلو أن أحدا مات فرحا لمات أهل الجنة، ولو أن أحدا مات حزنا لمات أهل النار. Сов гӀадваха саг вий, сов гӀадваха из лергволаш хилча, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ялсмале багӀа болаш бола нах сов гӀадбаха бовргбар хьона, йоах. Цу чухь доаллаш долаш дола ниӀмат шоаш бӀаргабайча. Сов дийна гӀайгӀа яь саг лергволаш хилча, дий, сов гӀайгӀа еш саг лергволаш хилча, жожагӀате вагӀаш вола саг лергвар хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сов чӀоагӀа цу чухь гӀайгӀа яь. Бакъда лакхаволча Дала цу дийнахьа дӀадоаккхаргда из, валар яхаш дола хӀама дӀадоаккхаргда, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дийна лакхаволча Дала аргда йоах: цӀаьхха шоашка валар дена, цу къематденга кийча боацаш, лакхаволча Дала шоашкара лаха долаш дола хӀама, лакхаволча Далла дийза долаш дола хӀама кхоачаш ца деча нахага лакхаволча Дала аргда йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: يقول الله تبارك وتعالى لأهون أهل النار عذابا. ЖожагӀате чу дӀачубаха нах бий, цу наха юкъе эггара атта Ӏазап деш волаш вола саг вий цу юкъе. Цунга аргда йоах: لو كانت لك الدنيا وما فيها أكنت مفتديا بها؟ Хьажал, аргда йоах лакхаволча Дала, дуне дий Ӏа, дунен чу яа йолаш йола ха. Цу дунен чухь хьона из деррига дуне, цу чухь мел долаш дола хӀама хьа доалахьа хилча, тахан из дуне, цу чухь мел долаш дола хӀама дӀалургдарий Ӏа укх чура аравалар духьа, аргда цунга йоах лакхаволча Дала. فيقول: نعم. Лургдар аз, хьа везан Даьла, аргда йоах укхо. فيقول, тӀаккха лакхаволча Дала аргда йоах: قد أردت منك أهون من هذا وأنت في صلب آدم. Даьллахьи, сона хьогара дийзар цул аттагӀдар да-кх, аргда йоах Дала. Цул аттагӀдар. Из деррига дуне хьалургдар аз ма яхий Ӏа, хьай кара хилча. Цул кӀезигагӀдар, цул аттагӀдар дар-кх аз хьога лораде аьннар, аргда йоах лакхаволча Дала. Хьо хьай даь Адам бухахьа воаллаш, из фу аьлча да, лакхаволча Дала вай синошкара ийца чӀоагӀо я из вай хьакхеллача хана. ألا تشرك ولا أدخلك النار فأبيت إلا الشرك. Ширк ма де мара аьннадар аз хьога. Со новкъост ма ветта мара аьннадацар аз хьога. Со новкъост ма ветта, соца ширк ма де мара аьннадацар аз хьога, аргда цунга, йоах лакха волча Дала, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бакъда хьо Ӏимма инзар ширк ца дича, аргда цунга, йоах Дала. Хьал из мара дар аз хьога аьннар, хьо ялсмале вахийта бахьан, ширк ца деш хьо сона духьал вена валаре, аз гешт дергдар хьона. Но хьо из ца деш Ӏимма инзар, аргда, йоах лакха волча Дала. Кхоана къематдийнахьа, дий хьона, журоте вагӀача нахах эггара гӀолийна вар вий, ширк деча наха юкъе эггара гӀолийна вар вий, царна юкъе эггара кӀезига Ӏазап дечунга лакха волча Дала дӀадергдар ер да, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ер къамаьл. ТӀаккха, дий хьона, цу дийнахьа дехкебалар дукха дийцад Къуръан чу лакха волча Дала: «يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Аргда, йоах, цхьачар. Цхьачар яхаргда, йоах: «ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Цхьаькхане яхаргда: «يقول يا ليتني قدمت لحياتي». Иштта тайп-тайпара бувцаш дехкебаьнна нах бий цу дийнахьа. Тахан уж дехкебаьлча-м, тахан аьттув ба цар шоай хӀама нийсде. Но байна дӀабаьнна болаш бола нах бий, цар дог доахаргдола хӀамаш да Дала Къуръан чу хьахьехадеш. «ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Из ди да хьона из, зуламхочо ший кулгашца сергаш етта долаш дола ди да из. Цо фу яхаргда хой хьона, йоах лакха волча Дала. Делахь, дий хьона, дунен чу волча хана пайхамарца никъ лаьца валар аз, صلى الله عليه وسلم. Цунна тӀехьа верза валар со, кхычарна тӀехьа ца варзаш. Цо аьннар даь далар аз, цунца никъ лаьца валар аз, кхычарна тӀехьа ваьнна ца лелаш. Ай, са хӀама леладу мотташ, цхьаннена тӀехьа ваьнна лийнав со дунен чу. Делахь, дий хьона, ма доккха дехкевалар да-кх ер. Пайхамарца никъ лаьца валар аз, яхаргда оаш, йоах пайхамара, Дала Къуръан чу. Цу пайхамара тӀехьа даьржа далар тхо. «يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Делахь, ма йоккха доакъазло я-кх согара ер. Хьанехкаш сай новкъостий баь, хьанехках новкъостий баь, царех доттагӀий баь, царца, дий хьона, ма хинна валар со, яхаргда, йоах Дала. Дехкебалар да из. ХӀана аьлча цу дийнахьа кхы юхаверза моттиг йоацача хана дехкебаргба уж, йоах. «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني». Делахь, дий хьона, лакха волча Дала сона пайхамар вайтачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, сона бакъдар гучадаьккхачул тӀехьагӀа, цо сона уллув хиннача наха тувлавар-кх со дунен чухь, аьнна да, йоах. سبحان الله. Фу деш лийнав тӀаккха укх дунен чухь? Ӏаьхарг мо тӀехьа ваьнна. Ӏаьхарг мо тӀехьа ваьнна, фу деш лийнав хьо? Бехказло хургьяц хьона цу дийнахьа. Хьанехко тувлаваьвар со аьлча, бехказло хургьяц хьона. ХӀана аьлча аз хьона элча вайтавар, аргда хьога, صلى الله عليه وسلم. Даь дачо тувлаваьвар со аьлча, Ӏа гваз дӀатӀадехкаргда Ӏа къематдийнахьа. Но АллахӀа къоабалдергдац хьа из, хӀана аьлча АллахӀа хьона хьаькъал деннадар, корта беннабар хьона. Элча вайтавар хьона, صلى الله عليه وسلم. Хьалха нож Дала йоах, вай хьона шин тайпара да из дехкевалар. Цхьанне яхаргда, хьанехках доттагӀий ма баь балар аз. ШоллагӀчо яхаргда, Даьла элчан тӀехьа ваьнна валар со. Дехкебаргба уж, йоах Дала. Цхьаькха хӀанз Дала: «يقول يا ليتني قدمت لحياتي». Даьлахьа, бакъонца долаш дола вахар ер да-кх, хьа везан Даьла. Таханара дар. Яхаргда, йоах, кхоана къематдийнахьа. Дунен чу оаха яьккха хӀама кӀезига ха мара хиннаяц. Укх тахан долаш дола, даиман долаш дола укх вахара сайна кечам баь балар аз. «يا ليتني» яхаш дехкеваьнна къамаьл дергда, йоах цо. Цхьавар хургва, йоах лакха волча Дала, кхоана къематдийнахьа дехкеваьлча: «يا ليتني لم أوت كتابيه». Даьлахьа, дий хьона, тептар шийна хьабе делча, ший Ӏамал дӀаяздаь долаш дола дикаш дӀаяздаь, во Ӏамал дӀаяздаь, тептар шийна хьабе дийхкача, жай дий ший Ӏамал дӀаяздаь, дикадар, водар дӀаяздаь. Из ше ӀотӀахьежача цу тӀа, дий хьона, Даьлахьа, тахан хьабе ма денна далар сона ер. Тахан, дий хьона, ма далар сога, ма кховдадаь далар сога са Ӏамал дӀаяздаь йолаш дола ер жай, яхаргда, йоах, цу тӀа ӀотӀахьежача саго хийла. Иштта, дий хьона, лакха волча Дала йоах, дехкебаьннача наха дергдолча къамаьлах да хьона, йоах, цхьаькха аятага: «يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول». Даьлахьа, дий хьона, Даллеи элчанеи мутӀахьа хинна далар тхо дунен чу, яхаргда, йоах, цхьаькханеца. Цхьаькханеца яхаргда, йоах, иман долча наха кхаьча долаш дола дика хьоахадеча метте, йоах лакха волча Дала, дунен чухьа а, ахарта ден чухьа а да ер. «ولئن أصابكم فضل من الله». Шоана Даьлагара дика кхаьчача, иман долча наха, цӀена болаш бола Даьла лай, цӀена дина тӀа болаш бола нах, шуга цхьа дика кхаьчача, цар фу оал хой шоана, йоах лакха волча Дала: «يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما». Даьлахьа, ахарца хинна валар со, тӀаккха даькъала хургвар со. Дунен чу-м отт из царех. ХӀана аьлча, дуне карадалар кхераш ший. Отт из, цӀена дина тӀа болаш болча наха отт из. Бакъда царга кхоачаш долаш дола дика хьакхаьчаре, дунен чу царга из кхоаче а, къематдийнахьа кхоаче а, шозза зе дий хьона, фу яхаргда цо? Фу оал цо дукхагӀа болча наха оалар из да-кх: Даьллахь, акхарца хинна валара со, пайда хургбар сона, даькъала хургвар со, аьле оал цо, йоах лакха волча Дала. Бакъда дунен чу саг дехкевалар-м, из-м шийна тӀа пайда болаш да. Бакъда лакха волча Дала кхоана къематдийнахьа саг дехкевалар дувцача метте, цу метте кхы верза моттиг йоацаш, иштта хургда из, йоах лакха волча Дала. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Царех сагага валар деча, хӀара саго, царех саго фу оал хойча хьона, йоах. Валар хьатӀадоагӀий цунга? ЦӀаьхха доагӀа цунга из валар. Из валар хьатӀаэттача, цигача фу оал хой хьона цо? Хьа везан Даьла, аьнна, Даьлага кхайк из са, йоах. Хьа везан Даьла, юхавахийта со цу дунен чу. Ха я сона, кхы а ха я сона, везан Даьла, кийча вац со вала. Хьона духьал вала кийча вац со, хьа везан Даьла. Оал, йоах, хӀара са. Дехкедаьнна долаш дола са. ЦӀена Ӏамал тӀа хинна воацаш вола сага са. Бакъ дина тӀа хинна воацачун са. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Хьа везан Даьла, сай Ӏа хӀанз сона ха елча, айса укх дунен чу мел йоаккхаш йола ха Ӏа сона хьаенна хана чухь цӀена Ӏамал ергьяр аз, духьал цӀена Ӏамал еш дӀайоаккхаргьяр аз, хьа везан Даьла, я сона ха, яхаргда, йоах, хӀара Ӏаьса хинна волча сага дегӀо. Са хьалдоалача хана цун, валар цун хьатӀакхаьчача метте. Бакъда йоах лакха волча Дала: كلا إنها كلمة هو قائلها. Из-м хабар мара дац, йоах лакха волча Дала. Къамаьл да цо дер, йоах цо. Аз из дунен чу вахийтача, ергья ма яц цо, йоах, цӀена Ӏамал, дика Ӏамал. ХӀанзалца яь воацар вий, аз цун цхьаькха шанс елча, меттавоагӀаргма вац из, йоах лакха волча Дала. Къамаьл мара дац из, йоах лакха волча Дала. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Царна тӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола хьал малагӀа да хой хьона? Са хьал хьадаьннадаьларе, барзах вахарчо дӀачуваьлар хьо, йоах лакха волча Дала, къематди хьадаллалца цу барзахе хургва хьо, йоах. Кхы виха-верза моттиг хургьяц цунна цу хана. Гой хьона, уж дехкебалар да укхаза дувцар. Лакха волча Дала из бахьанца йоах: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Оаш шоашта аз денна долаш дола рузкъах, дий хьона, Даьла наькъа тӀа рузкъа дӀадахийта, йоах лакха волча Дала. Юха ма озаде, йоах, рузкъа. Юха ма озаде рузкъа, аз денначоа, йоах, со ва, йоах, цу рузкъан да, аз денначоа, йоах, са камаьршо я шоана аз еннар, йоах лакха волча Дала. Шоашка, дий хьона, валар далехь, дӀадахийта, йоах, Даьла наькъа тӀа рузкъа дӀадахийта. Валар шуга хьатӀакхаьчаре, оаш фу яхаргда хой шоана, йоах Дала: فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Хьа везан Даьла, цхьа кӀеззига йолаш йола хана чухь Ӏа со тӀехьавоаккхаре, дӀа ца кхолхавеш. КӀеззига Ӏа сона ха лоре. فأصدق وأكن من الصالحين. СагӀа лургдар аз. Солихьинех хургвар со, аргда, йоах. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Бакъда, йоах лакха волча Дала, цхьа са лакха волча Дала оттаяь йолаш йола Ӏоажал тӀехьа-м теттаргдац, йоах лакха волча Дала, цунна лургьяц кхы ха, йоах. АллахӀа енна йолаш йола цун Ӏоажал чакхъяьнна аьлча. Иштта, дий хьона, лакха волча Дала хьоахадаьд цар бехказлонаш а, цар дехкебалар а. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Ер да эггара унзарагӀа дар. Из ди да хьона, йоах лакха волча Дала, зулам даь болча наха лакха волча Дала цар хьакховда мел яь йолаш йола бехказлонах цхьа бехказло къоабалъергьяц цар, йоах АллахӀа. Бехказа бувргба уж, дехке бувргба уж, но лакха волча Дала къоабалъергьяц цар. Бехказло аларал совгӀа цхьаькха тӀатехад укх аятага Дала. Лакха волча Дала наӀалт аргда царна, йоах. СубхьаналлахӀ. НаӀалт алар яхар фу аьлла да хой шоана Дала? Аз сай къахетамах гаьнаваьккхав хьо, са къахетам бац хьона, яхилга да хьона из. Къахетамечарна тӀехьа къахетаме волаш вола АллахӀ ва хьона из. إن رحمتي تغلب غضبي. Халкъ хьакхеллача хана ший Ӏаршан лакхагӀа долаш дола китаб тӀа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа яздаьд шоана, йоах: са эгӀазлон тӀехьа котбоалаш ба шоана са къахетам. Са эгӀазлол чӀоагӀагӀа ба шоана са къахетам, аьнна волаш вола АллахӀ, наӀалт алал ший къахетамах хьо гаьнаваккхал хилча, мел чӀоагӀа ираз дена хила веза бусалба саг. СубхьаналлахӀ. Иззал къахетаме волаш вола АллахӀ. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, лакха вола Даьла къахетам мел ба хьона аьнна аьлча, 100 къахетам ба шоана АллахӀа, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Укх дунен чухь мел къахетам гучабаьккхаб вайна АллахӀа, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна луш дола рузкъа, вайна Дала укх дунен чухь хьалуш дола ниӀматаш, дукха ниӀматаш да-кх Дала вайна деннараш, дукха къахетам. Даьла къахетам гу-кх вайна даиман хӀара секунд чухь АллахӀа вайна беш болаш бола. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, укх лаьтта Дала мел боссабаь болаш бола къахетамах бӀаьннен юкъе цхьаъ мара бац шоана, йоах, Дала укх лаьтта боссабаьр. Юхе биса 99 къахетам, 99 къахетам мичахьа хургба, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала кхоана къематденга дӀабиллаб шоана из, йоах. Ший лаьшта баргболаш из къахетам. Из да Пайхамаро аьннар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу дийнахьа, иззал Даьла къахетам гучабоаккхача дийнахьа, хьо са къахетамах гаьна ваьннав аьнна, лакха волча Дала из гаьна ваккхар ва ма унзара хӀама да из, سبحان الله, хьаькъале волаш вола бусалба сага. Вот цох кхера веза тӀаккха бусалба саг. ТӀаккха наӀалт аргдараш малаш ба уж? Хьал Дала, Элчано наӀалт аьнна болаш бола нах малаш ба уж? ХӀана аьлча наӀалт аллал Дала из доккха хилча из къа, мел чӀоагӀа лоравала веза цох бусалба саг? ХӀанз из хьоахадаргда вай. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наӀалт аьнна болаш бола нах дукха хьадисаш доагӀа Пайхамаро, хьал, е хӀама даь саг Дала наӀалт аьнна саг ва шоана, е хӀама даь саг Даьла Элчано наӀалт аьнна ва шоана, яхаш, صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро. Е Пайхамаро ший Даьла наӀалт хилда хьанехк даьча наха аьнна, Пайхамаро ший наӀалт кхайкадаь. Иззал къахетаме волаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, ший умматаца къахетаме волаш волча Элчано царна наӀалт аллал, хӀанз вай Ӏохьоахаергйолаш уж тоабаш хилча, из къа доккха хилар хьагучадоаккхаш да из. Из болх чӀоагӀа хилар хьагучадоаккхаш да из. «لعنت الخمر على عشرة أوجه», йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Масала, йоах, корта бохабеш долаш дола чагӀар, вино хиннад из цу заманга, вай заманга къаракъ из дале, наркотик яле, молхаш из яле, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, 10 наькъа тӀа дий, 10 тайпара наӀалт аьннад шоана, йоах. Корта бохабеш долаш дола хӀама. Хьалхардар «بعينها». Ший из хӀама я, йоах цо, цу наха корта бохабеш, Ӏочумолаш йола хӀама яле, юаш йола хӀама яле, узаш йола хӀама яле, бе яц. Ший наӀалт аьнна я шоана из хӀама, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «وعاصرها ومعتصرها». Из хӀама хьаеш вола саг, из вино хьадеш вале а, е моллагӀа корта бохабеш дола хӀама хьадеш из вале а, е хьаде аьнна на заказ шийна из хьадайта вале а. «وبائعها ومبتاعها». Из йоаккхаш волаш вола саг вале а, эцаш вола саг вале а, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «وحاملها والمحمولة إليه». Из хьаийца дӀахьош вола саг а, шийна хьаяь аьнна, шийна хьатӀаенна волаш вола саг а, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «وآكل ثمنها». Из яьккха-яьккха, цу тӀера хьабаьнна болаш бола пайда шийна буаш вола саг. Е кхычо яьккхача дале а бе дац. Кхычунга яхийта, со вац ер яьккхар, хьанехк ва ер, аьнна, дань хьаийжа вагӀа хьо. Цхьа йоаккхаш леладаггара хьо, из крышевать веш лела. Тахан дарж да хьога. ХӀана аьлча хьо цунгара хӀама хьайоаккхаш ва. Со-м вац, Дала лораволва со, яхахь. Со из йоаккхаргйолаш вац. Но из йоаккхаш боаккхараш дий, укрывать беш, царгара хӀама хьаеш хьо вале, наӀалта кӀал вагӀа хьо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта дий хьона, «وشاربها وساقيها». Из хӀама Ӏочумолаш вар а, е Ӏочуюаш вар а, из Ӏооттадеш вар а, е Ӏодотташ вар а, лакха волча Дала царна, цу 10 категори нахах наӀалт аьннад хьона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. НаӀалт аьнна нах ба уж, Даьла къахетамах гаьна баьнна нах ба уж, Даьла къахетамах дог дахаш йолаш нах бац уж, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа дий хьона дӀахьал мел чӀоагӀа унзара да тахан, даггара йоаккхаш латт наркотик. Даггара йоаккхаш дийнахьа-бийсанна. Даггара йоаржаш, берашка кхыметтел йоаккхаш, кхалнахка кхыметтел, къона мехкарашка тӀа из йоаккха-йоаккхаш, шоаш даькъаза баьнна, къам хӀалакдеш, бусалба нах хӀалакбеш, боккха нах. Даьла наӀалта кӀал ба уж нах. Лакха волча Даьла наӀалт дӀа ма хадалда цу наха тӀера. Джабир ибн Ӏабдиллахьа дувц: «لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم», цхьаькха: «آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقالهم سواء». Джабир ибн Ӏабдиллахьа йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, риба юаш волаш вола саг вий, риба йоаккхаш волаш вола саг, процент йоаккхаш волаш вола саг. Цунна лакха волча Дала вайтача Элчано наӀалт аьннад хьона, йоах. Из юачунна, то есть хьаэцачунна, дӀалучунна яхаш да из. Аз со сайна хьаэцаш вац со, дӀалуш мара вац со процент яхахь, кӀалхарвалац со, шиннена наӀалт аьннад, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дӀаязъяьчунна наӀалт аьннад шоана, йоах, договори, из Ӏоязъяьчунна наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из договор хьаеча метте теша этта волаш вола ши теша из вале а, цаӀ вале а бе вац из. Царна наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «وقالهم سواء». ХӀанз вай Ӏамал хьоахабаь болаш бола нах бий, цхьатарра ба хьона уж Далла гарга, йоах. Валлахьи, башхало яц. Из шийна чухьож вале а, дӀалуш вале а. Мел яржай из тахан риба. Бусалба нах мел чӀоагӀа маьрша яьккхай уж, шоашта, шоаш Ӏехабеш. А, дий хьона, аз договор хьае, хьаэц аз кредит. Со дӀадала лаьрхӀа вац из, тӀаккха мегаш да из, яхаш. Ай, пайхамаро теша эттачунна тӀа наӀалт аьннад аьлча, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа теша эттачунна тӀа. Из чухьож вац хьона из, е цох пайда беш вац хьона из. Из дӀаязъяьчунна тӀа пайхамаро наӀалт аьннад аьлча, со из дӀаелла лаьрхӀа вац со из. Просто договор яьй аз яхар, кӀалхарвоалий из цох? ВаллахӀи, валац из кӀалхар. ТӀаккха банк кинуть е воал со, да, хьанехь дар де воал со яхаш, саго ший оправданеш лех шийна. ТӀаккха из риба дий хьона договор юкъе йолаш мел дукха сделкаш я наха юкъе, базарашка хьа, кхыйола договорашка хьа, хьанехь даь ипотекаш а, даггара дий хьона, цох хьалбакъа ца боалаш, даггара дий хьона бусалба нах юаш латт. Вай мехка масала дий хьона риба йолаш моттиг йий хьогӀ аллал чӀоагӀа, чӀоагӀа я-кх из риба вай мехка. Хьанехь даь 150 да хац, 100 миллиард да хац. Задолженность, риба, процентный, кредитный цифраш я-кх освоить яь яхаш вай мехка хьакхайкаш. Иззал чӀоагӀа нах риба, 100 тысяч доаккх, масала, под процент, 50 тысяч доаккхалда, 200 тысяч доаккхалда, миллион доаккхалда, 10 миллион доаккхалда, бе дац из, кӀезига дукха. НаӀалт аьннад из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЦӀаккха беркат хилча волаш дац. Из а пайхамаро наӀалт аьннача хӀамах да. Абу ХӀурайрас дувц: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي في الحكم, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано кхалуш волаш вола саги, кхы хьаэцаш волаш вола сагаи наӀалт аьннад хьона, йоах. Кхы фу хой шоана? Кхы из взятки. Риба и взятки. Разный ши хӀама да уж. Взятка яхаш дола хӀама малагӀа да аьнна аьлча, Ӏа хьайна пайда бе, е кхычун пайда бохабе дӀалуш дола хӀама да из. Хьал, кхычун хьакъ дохадаь, хьайна пайда бе аьнна Ӏа дӀалуш йола взятка я из. Мах а бенна кхычун доагӀаш дола хӀама Ӏа хьайна хьадоаккхе, е из мах дӀа а бенна хьайна ца доагӀаш дола хӀама. Хьал, из мах дӀабаллалца мара хьона хьалургдоацаш, хьона ца доагӀаш дола хӀама. Цхьайола моттиг я, масала, хьона доагӀаш да из хӀама. КӀалвагӀачо дий хьона хьалуш дац из, Ӏа взятка дӀа ца елча. Из цу юкъе воагӀаш вац. Хьал, хьона доагӀаш дола хӀама Ӏа хьадоаккхача хана, из дӀадаллалца мара хьона из хьалуш дац хьона, взятка дӀаелча мара хьалуш дац. Хьона доагӀаш хӀама да из, тешаме. Цхьаккха шеко йоацаш. Но из мах Ӏа дӀабаллалца мара хьалуш дац хьона из хьона доагӀаш дола хӀама. ТӀаккха из цу юкъе воагӀаш вац. ХӀана аьлча ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд, رضي الله عنه, Хьабаши мехка волча хана, ший никъ хьабелла болаш, да, ше чакхвалийтаргволаш, цу метте дий хьона мах бенна хиннаб ӀабдуллахӀ ибн МасӀуда из, взятка мо хӀама да из, бакъда ший никъ хьабелийта аьнна, шийна чакхвалийта аьнна деннад цо из. Из мо хӀама дац цига чу дувцаш дар. Цига дувцар малагӀа да, хьай хьакъ доацаш дола хӀама Ӏа хьадаккхар, мах а бенна. Кхычун доагӀаш да из, масала, ну хьона доагӀац из. Ну Ӏа мах дӀабаллалца хьона, масала, оформить ду, лаьтта оформить ду хьона, каьхат оформить ду хьона, валлахӀи ца доагӀаш дола хӀама оформить ду хьона, Ӏа мах дӀабаллалца. Вот из взятка я, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дӀалуш волаш вола саг, хьаэцаш вола саг, шиннена наӀалт аьннад Даьла Элчано, йоах, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха а дий хьона, цхьаькха риваят доагӀа: وروي والرائش аьнна. Ар-раиш малув? Раиш ва из взятка дӀакховдадеш волаш вола посредник. Хьал, ше хьаэцаш вац хьона, из дӀалуш вац. Но аз дӀачухьо хьона аьнна, цу юкъе этта волаш вола посредник вий, цунна наӀалт аьннад аьнна, цхьаькха риваят доагӀа Элчан цӀерах, صلى الله عليه وسلم. Иззал наӀалт аьнна долаш дола белхий да-кх уж. Цу тӀа дий хьона, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа цхьа къонах тӀаоттаваьв-кх, бусалба наха цхьа саг тӀаоттаваьв цо. Бану Сулайм яхача тайпа. Ибну Лутбия яхаш цӀи йолаш хиннав из. Из Ибну Лутбия дӀа рузкъа тӀаоттаваь хиннав, нахага рузкъа хьагулде аьнна, налог, е кхыдолаш дола хӀама, закат, кхыдар хьагулде аьнна пайхамаро Бану Сулайм яхаш долаш дола тайпа тӀаоттаваь хиннав из. Пайхамара из рузкъа дахьаш отчёт дела аьнна хьатӀавеннав из, صلى الله عليه وسلم. Элчано цунгара отчёт хьаехача хана цо белгалдаьккхад, Элчанга аьннад цо: ер дий хьона цар хьаденна хӀама да, ер сона совгӀата денна да, ер цар хьаденна хӀама да, ер сона совгӀата денна да, яхад цу къонахчо. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: فهلا جلست في بيت أبيك وأمك حتى تأتيك هديتك إن كنت صادقا. Даьллахь, дий хьона, хьай цӀагӀа, хьай да-нана долча цӀагӀа фусаме хьо вагӀашехьа, хьа фусаме чуеннай хьона из подарок? Е хьа фусаме чуденадий хьона совгӀат? Йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Денадац. Хьо укх балха доландаь наха хьона хьатӀаена совгӀаташ дий уж, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Да. А фуд Ӏа дувцар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча шоашка уза безам байта ма лой, балха долаш вола сага совгӀат лац. Цунна из эшаш дац, из таро хьалвакъа ва, масала. Хьатӏавенавий хьаким, масала, цун ва, вай машен эц, хьа воӀа эц аз ер, аьле. Са воӀ ага чу уллув вокхо, цун санна из машен. Масала, сел луш я из машен, со вута. Луш я, хӀана аьлча, оза безам бейта. Кхоана цунгара хӀама даккха, кхоана никъ маьрша баккха. Е, масала, дий хьона, откаташ яхаш хӀамаш да. Тендерашка юкъе да из, кхыйолча стройкашта юкъе да из, больницашка да из, ишколашка берий хьакъ долча метте да из. Хьал берий хьакъ долаш вагӀе цхьаъ, шоллагӀчо дий хьона, цунгара дий хьона откат хьаэц. Хьавола, хьаяьяр аьле. Аз чуволаву. Е, масала, дий хьона, наьха хьакъ долча метте, бокъо йоацача метте, хьакъ долча метте эц. Вот из дий хьона, из морг да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала пайхамаро наӀалт аьнна хӀама да из. Из цох цӀенвала хала да бусалба сага. Из дехке ваьлча тӀехьа мишта цӀенвала веза? Иззал ший Ӏочудиа, иззал ший дезал кхебаь долаш дола хьарам рузкъа мишта цӀенвала воалл из цох? Мишта дӀадала воалл из наха, из хӀама дӀа мишта дала воалл из? Иззал наьха хьакъ ший диачул тӀехьа мишта меттаоттаргда цо из? Из венна дӀаваллалца меттаоттаргда мичад цунна из? Из бахьанца пайхамаро наӀалт аьнна, цу наӀалта кӀал ва-кх из болх беш вола саг. Иштта пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. Лакха волча Дала наӀалт аьннад шоана къоал деш вола сага, йоах, нахагара хӀама лочкъадеш вола саг вий, цунна наӀалт аьннад шоана, йоах. Даьла наӀалт хилда цунна, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наьха хӀама лочкъадеш вола саг вий, наьха хьакъ лочкъадеш вола саг. ВагӀа цо фу лочкъадича кхы меттел, фу фий вообще, зӀамига хӀама да-кх из. Цхьа мах доаца хӀама да-кх из, цхьа фу, масала, вагӀа лочкъаду саго, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца дехьа-дехьа кулг доаккх цунна, йоах. Иззал ираз дайна саг ва-кх из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Е, масала, вагӀа-вагӀе муш лочкъабу цо, йоах, муш бий, верёвка. ДӀа а вагӀе из лочкъабу цо, йоах, е хер дайна кулг доаккх цунна, йоах. Иззал ираз дайна ва-кх из, Даьла наӀалт хиларга, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Наьха хӀама лочкъадеш вола саг. Наьха хӀама лочкъадеш вола саг нагахьа санна, аз дуар Ӏаьдала хӀама мара дац, со тахан наьха хӀама дуаш вац, со Дала лораволва яхаш, наьха хӀама дуаш ваха саг ше Ӏехавеш, нах Ӏехабеш. ХӀана аьлча нахага дӀакхачийта дезаш долаш дола хӀама, цу мехка чу бахаш болча наьха хьакъ дуаш, аз со ер дуаш вац, со наьха хӀама дац аз дуар, Ӏаьдала хӀама да аз дуар яхаш, ше Ӏехаву саго, самообман я из. ХӀана аьлча наьха хьакъ да Ӏа дуар. Хьона доагӀаш хӀама дац Ӏа дуар. Цу шахьаре бахаш бола нах, цу мехка чу бахаш бола нах, цар хьакъ да Ӏа дуар. Из морг ва, масала, вай хьалха хьоахадаьд майнераш яхаш. Аппараташ Ӏооттаеш, даггара дена наьха свет, ток ю, масала. ХӀанз укх маьждиге йоаллаш йола проблема яйнай шоана, светаш Ӏоювш, хьалеталуш, кондиционер хьалотта йиш йоацаш, маьждиг духьалуш. Фу бахьанца да хой шоана из? ХӀанз укх вай дагӀаш вола метте, масала, дий хьона, уж аппараташ латтача моттиге хетаргья укх мехка чу хургьяц. Хьо Ӏийна аравоале укхаза, маьждиге наӀарга дӀа сецца, дий хьона, Ӏийла ламаз даьчул тӀехьагӀа, бокъонца цар деш долаш дола тата дий, еррига, дий хьона, гул латт укх канала тӀа. Фуд хой шоана из? Еррига аппараташ Ӏооттадаь ба нах. Напряжени яц. Цо йоах, дий хьона, со вац, йоах, наьха хӀама дуаш вац со, йоах цо, наьха хӀама дац аз лочкъадер, йоах цо. Ай, мишта вац хьо наьха хӀама лочкъадеш, хьона лоалахьа вагӀаш вола лоалахо холодильникаш йоагаш, стиральни машинаш йоагаш, свет йоацаш, котёлаш доагадеш, хала воал, напряжени йоацаш, 150 тӀа хьачуяхац сона яхаш, 120 хьачуяхац сона, 220 хила езаш яхаш, вагӀа из готта венна. А хьо вагӀа, аз дуар Ӏаьдала хӀама да, наха зулам деш вац со яхаш, хьо Ӏехавеш вагӀа хьо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, наӀалт аьнна хӀама да из, хӀана аьлча хьайна нагахьа санна из хьо дизза вагӀаш вале, хьайна трансформатор оттабе, кӀеззига зе де, дукха хӀама ма дий Ӏа хьадоаккхар. Дукха хӀама дуаш ма вагӀий хьо. Тахан иштта бусаб хьона кегий нах, къавеннар, пенсеши, пособеши, аппараташи, майнинги. Дала хьакъала хӀаманца, дий хьона, къахьегаш боацаш, духхьал ресторанашка, кафешка хьалъайухаш, цхьаккха базар, цхьаккха хӀама пайдане хӀама дац, берий пособеши, капиталаши, материнский, патеринский, деррига, дий хьона, уж. Царта а хиша, цхьаккха хӀама деш бац нах, хьалха нах таксовать дора, арабаьле, ахкан заман. Ӏан заман ден дийнахьа 100 тонна доагӀа сона яхаш, подсобник болх бе а, стройка тӀа болхар кегий нах. Цхьа хӀама деш бац тахан нах. Порабощение, порабощение. Тахан лай яхаш бола нах юхабаьхкаб вайна укх заманга. Хьалха заман барий лай, маьха наха чулатт. Из порабощение тахан йолаш я-кх наха юкъе. Цхьа хӀама, цхьа дика хӀама, тӀехьленна долаш цхьа хӀама деш бац нах тахан. Духхьал цу хӀамашта, аппараташта дехьа-сехьа. Цхьаккха, дий хьона, хьанал хьарам къоастадеш, паргӀатонга, в зоне комфорта ба-кх нах тахан, цу комфорта чура арабала безам боацаш, цхьаккха къахьегам, цхьаккха хӀама доацаш. ВаллахӀи, АллахӀа хоаттаргдолаш хӀама да из. Из аппараташ оттаеш, наха бала беш, целый шахьара, юрта бала беш, наха, дий хьона, сагото еш, Из хӀама дуаш вар саг, валлахӀи, АллахӀа хоаттаргда ма цунга из. Пайхамаро наӀалт аьнна саг ма ва из, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча наьха хӀама лочкъадеш ва хьо. Бе дац йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏа фу лочкъадаь дале а, муш лочкъабаь бале а, тохк лочкъаяь яле а яхилга да из, тӀаккха цул доккхагӀа дар. Из кӀезига дар хьоахадаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай хьакхетаде аьнна. Е кӀезига хӀама дале а, бе дац йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала наӀалт аьнна хӀама да къоал яхар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта дий хьона Пайхамаро чӀоагӀа дийцача хӀамах да, хӀанз тӀехьара цхьа ши хӀама хьоахадаргда вай. Геттара чӀоагӀа Пайхамаро терко яь хӀама да ер, вай замангахь геттара чӀоагӀа долаш. لعن الله المتشبهين بالنساء من الرجال والمتشبهات من النساء بالرجال, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала наӀалт аьннад шоана, йоах, къонахашта маӀа наха тарлуш болча кхалнаха а, кхалнаха тарлуш болча маӀа наха а, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из Дала наӀалт аьнна нах ба шоана, йоах. سبحان الله, из да доккха хӀама чӀоагӀа. ХӀана аьлча тахан долаш да из хӀама. Кхалнах бий, уж маӀа хила гӀерташ ба-кх вай мехка дукхагӀбараш. Хаьн гарза лелаш кхалнах ба-кх вай мехка, доккха хӀама дийца. Травмат тапчий, хаьн лелаш. Машен чура дий хьона свадьбах уж араетташ, даггара гарза детташ. За рулём багӀаш. Долаш да шоана из хӀама. Е масала дий хьона, бокъонца дий хьона, бурла тӀа маӀа наха тарбала гӀерташ. Походка шоай, из тӀа маӀа наха тарбала. Даьла наӀалт хилда царна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала наӀалт аьнна нах ба шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж моргаш ба-кх маӀа хилара дехкебаьнна лелаш цхьабараш. Салонашка ухаш лела цхьабола кегий нах. Салонаш да кхалнах ухаш йола салонаш. Бровиш нийсдайташ шоай. Лазер волча, лазера вагӀав со яхаш, модж цхьа тайта яц санна дий хьона, модж нийсъе воал со яхаш, цхьа ираз дайна модж хул из, йолаш йоацаш, цхьатара йолаш. Кхалнаха тарбала гӀерташ, سبحان الله. Ай, къонах маӀа саг мишта хул кхалсага тарвала гӀерташ? Е оамала, гӀулакха, жестикуляцех кхалсага тарвала йиш яц маӀа саг. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала наӀалт аьнна ва шоана, йоах, кхалнаха тарвала гӀерташ вола маӀа саг. МаӀа сага тоам бац кхалнаха тара хила. Из да Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха йоах Пайхамаро: لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات. Дала наӀалт аьнна ба шоана, йоах, цхьабола кхалнах. МалагӀаш ба уж? Татуировкаш еш болаш бола кхалнах, масала. Шоашта йоазув дайташ, дегӀа татуировкаш яйташ болаш бола кхалнах. Шоашта уж хьаяйтар, уж хьаяраш а цхьатара ба, йоах, наӀалтага Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из морг ба шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бровиш дӀадоахаш, бровиш нийсдеш болаш бола кхалнах, йоах Пайхамаро. Дала наӀалт аьнна ба шоана из. والمتفلجات للحسن, цергаш ира еш, дӀа юкъера дий хьона зазораш деш хиннад, хьалха хозлен деш хиннад из. Ков хьекхаш. Цергаш ира еш хиннай хьалха заманга, Пайхамара заманга, صلى الله عليه وسلم. Цу хана ший тайпа хиннад из, Дала денна долаш дола халкъ хувцар. Вай заманга ший тайпа да из. ТӀаккха цох аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала наӀалт аьнна хӀама да шоана из, аьнна. المغيرات خلق الله. ТӀаккха уж деррига обобщить даь аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала хьакхелла долаш дола халкъ дий, изначально Дала хьаяь йолаш йола кхалсаг, ший куц тӀа йолаш, ший сибат долаш хьаяь йолаш йола кхалсаг, из хувцаш болаш бола кхалнаха Дала наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Тахан хьо дӀахьежача кхалнах мишта ба вай? Вайна гу-кх вай кхалнах мишта ба? Берригаш однообразно болаш ба-кх уж, беций? Хьо дӀабӀарахьежача. Цар мел йола хӀама дӀатӀаелла я-кх цхьаннахьа хьаяккха. ДӀатӀаелла. Борд хьа дӀатӀаелла хилча, брови Ӏа юхамачча нийсдаь хилча, хьа дегӀа мел йолаш хӀама дӀатӀаелла хилча, масала яхар, цхьаннахьа вӀашагӀъелла цхьа хӀама я-кх хьо. Цхьа производство йолаш дац, сборка я-кх хьо цхьаннахьа вӀашагӀъелла. Иштта ба-кх кхалнах тахан, хьо дӀахьежача. Берригаш однообразно болаш. Цхьан Ӏобеш болаш бола дезал вӀалла цу ноаношта тара хилац. Сел чӀоагӀа дий хьона уж хувцабенна болаш. Хулий, юхьа тӀара, дегӀа тӀара сел чӀоагӀа уж хувцабенна болаш. Ай, лакха волча АллахӀа наӀалт аьннад, аьлча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀ хийца йолаш йола кхалсаг, царна из хувцаш болаш бола кхалнах АллахӀа наӀалт аьннад царна аьлча, бусалба сага дий хьона кхеравала хӀама дац из, سبحان الله. Цхьаькха да вай мехка йолаш цхьа йоккха проблема. ДӀа соседний мехкашкара дий хьона, цигара лелхабаьб, цигара лелхабаьб цхьаболаш бола кхалнах. Е салонаш я, е хӀамаш я, укх метте хургьяц. Шо Дала хӀалакдаьнна нах да. Шо бӀеха хӀамаш я, шо бӀеха хӀамаш укх метте хургьяц аьнна лелхабаь, берригаш дий хьона хаьккха Ӏочубаьккхаб вай мехка тахан уж кхалнах. Мохк бизза. ТӀаккха а дий хьона, царна дий хьона, цар ахча дукха ма дий царга. Миллионами ветта ахчаш ду цар хьа. ТӀаккха царна помещени сдавать деш бах къонахий тахан. Ламазе болаш, марха долаш, маьждиге болаш, тхол чӀоагӀа бусалба саг укх лаьтта вац яхаш къонахий бах, царна дий хьона аренда дий хьона помещенеш телаш. Из хьарам хӀама царга хьа а дайташ чу. ВаллахӀи, хьарам ма дац царна из. Хьарам ма дац царна из. ДукхагӀа хьалуччан дий хьона, моллагӀа фуннагӀчаш дале дий хьона, дукха хьайна сом эпаз луччан дий хьона, аренда сдавать ма йий, ва бусалба саг. АллахӀа хоаттаргда хьога. Цу кхалнах цу чу хьадеш дола дакъа АллахӀа хьога хоаттаргда, хӀана аьлча цар цу чу хьабеча балха мах хьаийбеш ваха хьо. Хьарам рузкъа да хьона Ӏа чухьар. Ираз дайна, сийсаз болаш, гӀулакха беха, оамала беха, Ӏадата беха, дина беха болаш бола кхалнах берригаш чу а баьккха, тахан из фасад вайцига дӀачӀоагӀденнад, хинначул чӀоагӀа дӀачӀоагӀденнад. Из да из Пайхамара яхар, صلى الله عليه وسلم, лакха волча АллахӀа наӀалт аьнна ба шоана уж кхалнах, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шоаш из хӀама хьадеш бале, шоаш из хьадайташ уж бале, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта аьннад Пайхамара тӀехьара: لعن الله من لعن والديه. Ший даь-наьна наӀалт аьнна волаш вола дезалхочунна АллахӀа наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ший да-нана проклинать деш волаш вола дезалхо вий, цунна АллахӀа наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ولعن من ذبح لغير الله. АллахӀ воацачун цӀи яьккха, урс хьакха болаш бола нах бий, хьайба, ширк деш, царна наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьанех даьчар урс хьакха хӀама да йиш яц яхаш нах ба-кх вай мехка, беций? Цхьа Дала хӀалакъяь цхьа тоаба, масала. А цар урс хьакхар тхо дуаш дац, оаха уж урс хьакхар мара дац, оаха тхайчун цхьа хьанехкий цӀи йоаккх урс хьокхача хана. Из мара мегаш дац, да, кхы дӀахо укх лаьтта цхьанне дулх да йиш яц яхаш нах ба, масала. Гой, Пайхамара наӀалт аьнна нах ба уж. ХӀана аьлча Даьла цӀи ца йоаккхаш, кхычун цӀераш йоахаш, хьа безам бале пайхамарий цӀи яккха, хьа безам бале овлияй цӀи яккха, бокъо яц хьа из яккха. Бокъо яц хьа из яккха. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, наӀалт аьннад шоана, йоах, Даьла цӀи ца йоаккхаш дийна, хьайбашца урс хьокхаш болаш болча наха. ولعن الله من آوى محدثا. Дала наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, наха динга юкъедаьккха долаш дола бидӀат дий, аз леладаь доацаш, са динца доацаш, аз хьийха доацаш долаш дола хӀама, цунга га даьккхача сага наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. محدثا аьнна даьккхад укхун цхьаькха маӀан. Шин тайпа маӀан даьккхад укхун Ӏалимнаха. ЦаӀ да, укхун даьккха долаш дола маӀан, из хьаюкъедаьккха долаш дола хӀама, цунна тӀа а этта, цунга га даьккха волаш вола саг, са суннатаца доацаш долаш дола хӀаманна га даьккха волаш вола саг. ШоллагӀа, из хьаюкъедаьккха волаш вола сага га даьккха волаш вола саг. БидӀат ахӀло вий, цунга га даьккха волаш вола саг яхар да из. НаӀалт аьннад шоана цунна, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. КхоалагӀа дийна даьккхад цун маӀан Ӏалимнаха, цхьа харц хӀама даь волаш вола саг вий, из тӀаийца, цунга га а даьккха, цунна тӀаэтта волаш вола саг. МоллагӀа харц хӀама наха зулам даь дий цо? А, ер аз лораваргва, ер са тешам, аз укхун тешам беннаб яхаш, укхун дӀатӀа ма кховдалаш яхаш, наьха хьакъ цунгара хьадийхача метте цунга га доахаш волаш вола сага наӀалт аьннад шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дийна Элчано наӀалт аьнна хӀама да: ولعن الله من غير منار الأرض, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала наӀалт аьннад шоана лаьтта доазув хийца волаш вола сага, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тахан вайна бӀаргагуш да из. Лаьтта доазув хувцар фуд? Хьай доацаш долаш дола доазув наха карт еттар. Е, масала, улица гӀолла Ӏобувцаш болаш бола никъ бий, нах хьалъайбаха безаш болаш бола никъ, нах, бераш хьалъайухаш болаш бола никъ, машина хьалъайяха безаш болаш бола никъ, из хьайна чулаца аьнна, из Ӏа карт араяттар, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из наӀалт аьннад йоах. Наьха хьакъ, гектарами наьха хьакъ хьалувцаш болаш бола нах, уж вӀалла бувцамаш беза. Духхьал доазув дий, из граница. Цу чу хьачувена волаш вола сага Пайхамара наӀалт аьннад аьлча, صلى الله عليه وسلم, из тоъаш дац. 20 сантиметр бахьан вӀаший кара бо гӀерташ. Ӏа карт хьашт яхаш, ди герзаш дӀа-хьа детташ шоайла. Лаьтта дажа кхувш духхьал вӀаший болаш. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, из хьадаь саг вий, АллахӀа наӀалт да цунна, йоах, хӀана аьлча, воккха бохам ба цу саго бер, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж хӀамаш да Пайхамара вайна шийна тӀехьа наӀалт аьннад аьнна, Пайхамара вайна хьоахадаь долаш дола хӀамаш. Цхьаькха хӀама дар аз, бусалба вежарий, хьажал, вай мехка дукха дийна провокационни хӀамаш да. Хьал, бусалба нах шоайла вӀашагӀ латал, вӀаший цӀий Ӏомохкадал, дукха дийна ийрча хӀамаш доаккх вай мехка. ТӀаккха дийна, вӀалла ара йоацаш долаш дола хӀамаш дий, наха Ӏохувшаш, записаш еш, видеош йоахаш. ВӀалла шоай гӀулакх доацаш долаш дола хӀама юкъе ухаш нах. Дийшача наьха сийна тӀа а кхувдаш, моллагӀа из вале бе вац. Дийшача сага нах тӀехьа латташ волаш вола дийша саг вий, ха деза хьона дийна, айхьа дуккхача наха, цхьан сага айхьа бохам ца берг. Дуккхача наха, йоккхача тоабан айхьа халахетар деррига, боккха бохам боаккхарг ха деза хьона, нагахьа санна хьай хьаькъале вале. Уж хӀамаш вай мехка чӀоагӀа маьрша даьннад. ТӀаккха дийна цох доккха зулам хӀама хул цох. А дӀайийтта йолаш йола баге, вӀалла хьай гӀулакх доацача метте дӀайийтта йолаш йола баге бахьанца доккха зулам хул. Нах вӀаший кара бейча, саг валача, саг ваьлча, а малув цунах жоп дала дезар, سبحان الله. Ай, цӀий Ӏомахкад хьона, саг веннав хьона. Малув цох жоп дала дезар? Вперёд, тхо хьоца да хьона яхаш йолаш йола йовсараш я шоана тӀехьа латташ йола. Хьо къонах ва хьона, тхо хьона тӀехьа да хьона яхаш йола йовсараш, уж вайна дика йовс. Укх мехка, укх юрта чу яхаш йола цхьацца йовсараш я аз ювцараш. Царна хӀама эхь дац шоана, уж къонахий бац шоана, шоай цӀен юкъера дов нийсде къонахий воацаш болаш бола нах дӀахьалха тетт шо даиман. Хьо дика къонах ва хьона, тхо хьоца да хьона. Ну, хьона кӀеззига зе хиннача метте чу а бахе, Ӏа ховш хьона, хьа корта доазон чувар вий из мара вац хьона хьа дон сагот. Хьа воша, хьа йиша, хьа да-нана, из мара дац хьона хьа гӀулакха сагот. ТӀаккха уж нах дийна бовзац хӀанз а. Ай, цхьаккха дийна хӀама эхь доацаш, нах шоашта хьалхара нах вӀашагӀлетабеш. Шоашта хьалхара наьха маьждигашка дийна нах чуухташ. Шоашта хьалхара нах вӀаший кара бейта сагот боацаш болаш бола нах, цар шоана кӀеззига дийна дош оалар яхаш, шун лерг хьоастар яхаш, хьаьра ма дул. Хьаьра ма дул. Батт цхьаннахьа дӀакхетталца дийна хьаьра воал саг. ДӀакхийттачул тӀехьагӀа тӀаккха дуккха нах белхабу оаш. Цудухьа дийна насихьат ду аз. МоллагӀча тоабан вале, сай тоабан вале, наьха тоабан вале, йоах аз. Боарама тӀехьа дуллаш дола къамаьлаш ма де, ва бусалба нах. Доазон тӀехьа дуллаш дола хӀамаш ма дувца. Кхоана бохам баргболаш дола хӀамаш ма де. Кхоана цӀий Ӏомахкаргдолаш дола къамаьлаш ма де. Барт хила беза вай, хоза хила деза вай, цаӀ хила деза вай яхаш, минбар тӀа Ӏовувцаш вай хоза къамаьлаш дар пайда ма дац. Нагахьа санна дийна доккха зулам вай, зулам деча метте вай юкъедовлаш ца хилча. ТӀаккха дийна зулам хьадеш саг воаллаш хилча, хьо дика къонах ва хьона яхаш болаш бола нах цул мугӀа ма ба уж. Нагахьа санна цо зулам деча метте подсекать цо из вой нагахьа санна. Лакха волча АллахӀа бусалба нах цаӀ болба. Лакха волча Дала бусалба наха юкъе моастагӀал дӀадоаккхалда. Лакха волча Дала бусалба наха юкъе барт бохабе, царна юкъе цӀий Ӏомохкаде, мекарло еш болаш бола нах, лакха волча Дала цар мекарло йохайолда. Лакха волча Дала бакъдолча дина тӀа дахар а, цу тӀа кхалхар лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.